Allah, Muhammadun Rasulullah, alaihi salatullah, wa alihi wal ahibba. La ilaha. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Samo kito hormati, yaitunyo tamu kito dari Kota Padang, Bapak Muhammad Ridwan Al Ustadz Al Qari, Sumatera Barat, nasional mungkin. Selanjutnya yang khusus istimewa kepada Bapak Wali Nagari termuda untuk Pesel, Pesisir Selatan, ganteng, gagah, tegas, nyo ndak muah panjang-panjang sambutan, maingek jo manimbang kami akan mangaji satangah jam. Talok dek awak satangah jam? Satangah jam talok? Sajam talok? 2 jam talok? 3 jam talok? Di ambo indak. Selanjutnya kami hormati Bapak Wali Korong, selanjutnya pemuka-pemuka adat, mamak niniak, imam khatib, para ustaz dan ustazah. Mungkin ambo liek banyak adiak ambo Henry, tu juo yang maundang ambo kamari, Pak Ustaz juo. Selanjutnya, dunsanak ambo yang barado jauah dari lua, di lapau, di laman, di teras. Ini suatu kemuliaan bagi kami, Bapak Ibu, sebagaimana disabuik Pak Wali tadi, bahwa hari ini istimewa kito rame sampai keluar, bahkan Pak Wali langsung turun tangan, jemput, manjampuik, iko sistem sound ke kantor wali nagari dengan pesuruhnyo tadi. Terima kasih kepada seluruh perhatian para panitia, perhatian para ulama, para pemuka-pemuka yang telah bersusah payah mengagendakan satu bulan yang silam untuk menghadirkan kami dari Kota Pariaman ke sini berdua dengan Bapak Ustaz Muhammad Ridwan, Sarjana Ekonomi, Qari Nasional dari Kota Padang. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad. Baik, mengusung tema, ambo baru caliak spanduknyo tadi di atas mobil, ditapuik dek anak ambo Tuanku Mudo, "Buya, iko spanduk." Ambo caliak, alhamdulillah, urang siko Pak Wali sabana pandai mancari tema. Caliaklah tema, bekal untuk menghadapi mati. Bantuak-bantuak e di siko ko lah ka ampia mati sado e. Ko ndak itu tema e dibuek, Pak. Jadi, biarlah, Pak Ibu. Ini kata-kata yang sangat mahal. Kalau ado, Mak, urang basobok jo awak, dikeceknyo, "Alhamdulillah, rancak bana uni kini, tambah mudo uni kini bantuak ini." Itu racun tu, Pak. Ndak bagus itu tu doh. Apak bakilek nah kini, Pak, bantuak mudo, Apak bantuak lah bara umua Apak kini? 60, bantuak 40 se baru. Itu ndak rancak urang tu doh, Pak. Tapi kalau dicaliak lah bara umua Apak, 80, alah ampia mati, Pak, mau, Pak. Tu rancak tu. Qala Allahu Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ini ndak bisa ditawar. Seluruh yang bernyawa, seluruh yang bernapas, seluruh yang hidup, pendek kato, selain daripado Tuhan, pasti menemui kematiannya. Amuah ndak amuah, picayo ndak picayo, suko ndak suko, memang ini sudah akan terjadi tidak lama lagi. Baa dek kito basamo lua dalam, lai picayo awak maso awak ka mati? Lai picayo awak ka mati? Sia dulu? Picayo lai tau ko, tapi sia dulu. Ah. Tacarilah dulu sia kiro-kiro. Pak Wali lamo lai ko. Lahia 86, 84. Jauah tu, ambo 78, 77, 78. Mamak bara umua ni, Mak? Ah, patuik lah mati naiak ko, Mak. Kalau ndak aja pantang mati. Kalau manuruik prediksi ambo, amak atau lah mati. Pi dek Tuhan masih sayang ka amak, ah, dipanjang ni umua amak dek Tuhan. Nabi umua bara dek, Mak? 63. Iyo, labiah kurang, Mak, eh. Amak bara? 75. Ah, kayak jahek, Mak tu banyak lo pado nak. Banyak lo pado Nabi. Mati lah lai. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana anda suka. Terereng. Sagan ambo lagu, Pak, kalau diadokan qori kito, Bapak Ibu. Kalau Pak Qori tadi mambaco lagu Sabana Indah. Kalau bisa beko awak mintak sumbangan lagu kasidah ka nyo suai. Sudah ngaji nak kini doh. Beko ambo sudah ngaji nyo balagu je tele wak reh. Ayo lagu ngaji. Ah, beko kito danga suaro merdunyo. Insyaallah di agendakan nagari, mudah-mudahan nanti anak-anak kito di siko bisa lo baco Quran seperti beliau. Amin. Li badoa awak tu. Ko baa buliah lah lamo buliah. Awak maleh jo barang-barang usak ko buliah. Ko ndak baterai ko doh, Pak, anu ko dek karek. Lah lamo ndak dipakai Pak Wali. Ha, jadi jalian tu. Ah, jadi ko Pak Wali ndak susak leh ko dah, lah bapelokan. Dari Pariaman apa melokan sound system memangnya. Jadi lah ko ndak susak leh. Kalau jalian tu. Pede game ya. Oke. Nah, kini kito usung tema menyiapkan diri untuk mati. Cuma ambo perbaiki dulu kalimah, Pak. Mati tu tadanga agak kasa kalau di Pariaman atau di Minangkabau, Pak. Cuma siapkan diri untuk pulang kampuang. Banca, Mak, mati jak pulang kampuang, Mak. Kalau mati ko agak takuik awak, Pak Wali, Mak. Agak takuik awak ka mati. Tapi kalau pulang kampuang tu biaso tu nyo, Pak Ustaz. Pak Ustaz, ma mati pulang kampuang. Ah, mantap suai jo ambo tu. Bebo mati pulang kampuang. Samo tu nyo. Kalau pulang kampuang, Pak, banyak orang yang rindu. Banyak orang yang pengen. Banyak orang yang akan menyiapkan dirinya untuk pulang kampuang. Tapi kalau untuk mati, iko lah agak basetan ko, Pak. Takuik urang, Pak, mandanga mati ko, Pak. Baik, Bebo, ndak takuik awak? Si anu mati. Ha. Pi si anu pulang kampuang, alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillah, sesungguhnya milik Allah, lam bagi milik. Inna lillah, sesungguhnya milik Allah. Wa inna ilaihi, dan basungguhnyo kapadonyo Allah akan kembali. Maka, sabalun nan mananam datang mambubuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, mari dunsanak ambo, nan di lua, nan di dalam, nan di media, Jakarta, Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, Batam, Singapura, Malaysia, seluruh Indonesia, di mana saja Anda berada, pastikan awak siap pulang. Colah, ingin pulang dari Pakanbaru, a dibaok? Aneh. Kalau pulang dari Padang, a dibaok? Kalau pulang di dunia ka akhirat, apo dibaok? Mangalo lamang. Lamang asiang-asiang yang. Apa? Amal. Innal ladzina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim, ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun. Apo kato Allah? Sesungguhnya orang-orang mukmin itu mengamalkan mereka akan amal yang soleh dan tenang jiwanya bila menerima apa yang didatangkan oleh Allah. Ulaika ashabul jannah. Inilah orang-orang yang akan memiliki surga. Hum fiha khalidun. Mereka akan kekal selama-lamanya. Kaum muslimin dan muslimat, nan di lua jo nan di dalam, marilah kito kaji dulu, dari mano kito dulu. Kini sadiang di mano kito, dan ka pai ka mano awak? Kalau bahaso siko e, dari ma awak, sedang di ma awak, dan ka pai ka ma awak. Colah tanyo ciek lo ni, dari ma ni ni? Uni tu tahu urang siko ndak? Apo tu urang siko, Wan? Wan. Apo akak? Akak, kak dari ma? Dari rumah. Kini sedang di ma? Ka kama lai? Ka pulang lai, kecek. Ndak ado basuo cik Allah ado doh, tai. Kalau tiok Piaman ya? Ah. Kalau tiok Piaman, Pak. Iyo, dari ma, Pak? Kan samo men nyo. Pak dari ma, mamak dari ma? Oh, di ma? Angguak-angguak. Lah liek, lah liek, Bapak Ibu. Ibu tadi lah dijawab seperti sekedar ilmu lah jawab, eh. Dari ma, dari rumah je. Sedang ma, sedang musala. Ka kama lai, pulang je. Ndak ado ge salah saketek lah tu, Bu. Cuma batanyo ciek lai, sabana awak dari ma? Oi, dari ma? Dari rumah. Sabalun dari rumah tu dari ma? Di Pangkaduyan. Sabalun di Pangkaduyan dari ma? Dari palam paruik induak awak angko. Sabalun dari palam paruik induak dari mana? Dalam sulbi bapak. Sebelum dari sulbi bapak dari mana? Dari alam zar, alam arwah, alam. Sebelum alam misal zar dari mana? Dari alimu la ilaha. Cubo bayangan Bapak Ibu, kito lah manampuah tigo alam. Yang partamo sakali alam zar. Zar tu baso Arab, baso awak semut, halus makna. Jadi kito dahulu di alam, ko si Zar namo lah. Sepi si Momon. Zalmon. Ndak Zal doh di ndak, Zar. Oh, Zar lo. Tu batua bantuak samuik tu, eh. Zar tu semut halus, nan dimukasuik ndak samuik doh dia. Nan dimukasuik itu nyo roh. Roh halus-halus semua ndak batubuah doh. Maka di alam zar, pindah anda ke alam misal. Alam misal tu baso kampuang dalam lutuik ayah. Tu alam misal tu. Dari alam misal, pindah ka dalam rahim bunda. Rahim tu ndak tampek awak kalua doh. Tampek awak kalua tu faraj namonyo. Kalau rahim tu kantong kasih sayang dalam paruik seorang ibu. Semua ibu punyo rahim. Kami laki-laki ndak, Bu. Lah ibu sayang, lah ibu sayang ka anak ibu? Woi urang, lai sayang wak ka ayah anak wak? Oh, kek suami sayang kan. Karano ibu-ibu memang punyo rahim. Ndak tampek kalua anak tu rahim doh, tampek anak tu dijadikan Allah. Ah, tu rahim namonyo. Tempat anak tu dititipkan Allah dalam rahim bunda. Kini kito lah tibo di alam fana. Sedang di alam fana ko, Bapak Ibu, kito akan kambali, akan manampuah tiga alam lagi. Tigo alam nan lah kito tampuah. Alam nan kaampek kini ko, tingga tigo lai, Bapak Ibu. Cubo anda bayangkan, untuak di alam dunia ini saja anda sudah susah. Ingkin kamari, Pak, mancari makan, mancari bekal, cari pangkek, cari kecantikan, cari segala macam, cari kesehatan. Hanya untuk 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun paling lama, ibu-ibu, apak-apak, dunsanak ambo nan ado di barung-barung balantai ko, lah susah mancari duit untuak 70 tahun sajo. Cubo kito bayangan, di dalam kubua bara tahun. Di alam kubua bara tahun kiro-kiro? Ndak tahu doh, Mak. Kini lah ni, sia namo ni, Dewi je. Sini nak Dewi dah. Ah, lah. Wallahu a'lam, Bapak Ibu kaum muslimin nan di lua jo nan di dalam yang sangat ambo hormati. Cubo kito bayangan, Pak, untuak salamat di dunia 6 atau 7 atau 80 tahun sajo, kito lah sibuk ingkin kamari, ken kamari mancari iduik, Pak. Untuak di dunianyo, Pak. Cari pitih untuak dunia, cari pangkek untuak dunia, cari istri untuak dunia, sekolahan anak untuak dunia. Kalau kita berpikir ke belakang, kalau andai kata besok pagi kita kembali ke kubur, apa yang harus Anda siapkan untuk di kubur? Hah? Ko lah ka jaleh ko je ko. Ndak ado nan ka lamo ge umua ko ko. Yalah, uni nan mudo, uni lah bara umua uni akak ni, Kak? Bara umua akak ni? Lah 42. 42. Lah 50, ha. Kalau 50 tu ni, ambo kiro je uni misalnyo umua 90, ambo kiro ini ya, ambo ndak malekek gitu dah. Kalau 60, inilah 50 umua akak ambo kah. Kalau seandainyo uni baumua, akak baumua 90 atau 80, bara lai umua akak ko tingga dunsanak? Ndak ado awak nan tamaik SD, baa caro nak tahu. Masak umua uni ko lah dipakai, umua 90 ah, lah dipakainyo 50 ah, bara tingga lai? Tu nan niang tu je, baa tu ragu je untuak eh. Katuik untuak je. Bara tingga dunsanak, Bapak Ibu, bara tingga lai? 40 ah. Tahun, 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 39 tahun, bara tingga lai? Bara tingga lai? Oi, sagalo urang, tolonglah jawab. Ambo kalau ndak manjawab, kalau ndak manjawab, ambo demi Allah, ambo ndak basumpah doh, tapi bunyi basumpah. Kalau ndak manjawab, ambo lansuang baranti je lai mangaji. Cubo ambo tanyo sakali lai ko ni, ha. Umua uni ko lah dipakai 50 ah. Umua 90 ah, bara tingga lai? Tahun-tahun, 39 tahun, bara tingga lai? Bulan-bulan, 11 bulan, bara tingga lai? Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Hari-hari, 6 hari, bara tingga lai? Tu cameh ni. Ambo maituang je ni. Ndak yo bana ke dak? Bara tingga umua ni lai? Sahari. Nyo walaupun uni ko nan ambo ituang bisa sado kito Bapak Ibu. Bara tingga tadi tu? Sahari. Jam, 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 23 jam. Bara tingga lai? Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, dosa banyak, neraka menunggu Anda. Ingat itu baik-baik. Barajo ka kayo kito dunsanak, barajo ka tinggi pangkek kito, barajo ka cantik dan molek Anda, berapapun ka ganteng awak, kok ganteng ge pado ambo ko awak ya. Tapi Allah, innallaha la yanzuru ila saurikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila amalikum wa qalbikum. Allah tidak mamandang bantuak rupamu, pangkekmu, kekayaanmu. Allah ndak sagan. Kalau awak tibo Buya Mahyeldi, ko yo sagan awak sabananyo ka jadi gubernur. Awak mamandang gubernur ya, Pak? Sia Bupati Pasisia Selatan ko, Kakanda, Adinda, Pak Wali? Ndak ado wali ko, ndak ado baa ko. Ini Indra Joni. Indra Joni, sedang proses baa caro ko. Bakasus, eh. Ah, kasus, eh. Ndak ado bakasus, cuma pemilihan batangguh ndak. Ah, itu kini ko ado PJ dah. Nan lamo ko nan abih jabatan. Ah, kan lai tu, Pak Wali ndak tantu lo deh. Samo lo Andi jo awak. Astagfirullah. Kato awak ko yo ndak tantu deh. Kira proses, proses. Manga proses? Berarti inyo ka dilantik sakali lai ndak? Manang tadi datang, liak. Incumbent manang. Kalah. Baa kok kalah? Ambo lah awak bupati kalah dek urang. Dek urang tu ndak dapek dek awak tu ko. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu, indak dapek kagandak ati, kagandak Allah nan balaku, alah takadia saja dahu, lah dikadarkan Tuhan, terima saja apa adanya.